Kita ini adalah daripada zuriat Nabi Adam, zuriat Nabi Nuh, menjadi umat daripada umat Rasulullah. Walaqad karramna bani Adam. Sungguh ujar Allah telah kami muliakan anak cucunya Nabi Adam. Belum apa-apa atau lagi hanya pemulaan hidup Nabi Adam nah. Ditiup roh. Fa idza nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Apabila kaina ujar Allah Ta'ala, ini lawan malaikat-malaikat nah di surga nah, kaina lah ujar Allah Ta'ala bila sudah aku tiup rohnya, jadi nang mau ulahnya Allah Ta'ala langsung, nang meniup rohnya Allah Ta'ala langsung, walaupun kita kada tahu kaifiat caranya kayak apa aja, kada tahu itu wallahu alam. Cuma diistimewakan daripada nang lain dah. Jadi Nabi Adam manusia istimewa atau makhluk istimewa lebih daripada yang lain. Di antara keistimewaan sidin tadi, bila sudah ujar Allah karena kutiup rohnya, faqa'u lahu sajidin, maka hendaklah kalian berataan sujud kepada Nabi Adam. Nah, disuruh sujud. Tetapi di sini nang perlu diketahui bahwa sujudnya itu adalah sujudu ihtiramin, sujud sebagai penghormatan, bukan sujud penyembahan. Satu dulu tolah. Jadi itu kada boleh dia sujud, nang kada boleh. Tadi pertama sujud menyembah, satu. Kemudian nang kedua, sujud penghormatan itu dibolehkan di dalam syariat agama nang lain selain agama Islam. Jadi boleh lah juga kita sujud, kada boleh. Karena memang untuk agama Islam itu sujud penghormatan pun dilarang, diharamkan oleh Allah. Adapun di zaman sebelum Nabi kita itu boleh penghormatan sampai sujud, tetapi kada boleh penyembahan. Nah kayak itu ada kita penyembahan kada boleh, penghormatan aja kada boleh, apalagi penyembahan. Jadi sebagai contoh misalnya di dalam Al-Quran itu kisah Nabi Yusuf, itu inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasamsa wal qamar ra'aituhum li sajidin. Itu melihat sujud apa ngarannya 11 bintang, bulan, matahari, dan akhirnya kayaknya sujudlah dang sanak sidin lawan abah mama sidin ya kalau lah itu sujud napa ngarannya sujudu ihtiram, sujud penghormatan. Dan itu berlaku di agama-agama lain. Jadi ada seorang sahabat, ujar sahabat ulun wahai Rasulullah itu ketika ke Romawi, Roma itu kebanyakan agamanya Nasrani. Ulun melihat rakyat itu lawan raja itu penghormatannya sujud. Kemudian pulang murid lawan guru itu penghormatannya sujud. Bilanya gurunya ada tuhnya sujud di hadapan gurunya, kayak itu penghormatan. Jadi menurut ulun sebenarnya pian itu lebih pantas untuk disujuti. Ujar sahabatnya, bolehlah kami sujud lawan pian kayak itu. Ujar Nabi kada boleh. Agama kita tadi melarang sujud kepada makhluk, sujud kepada Allah Ta'ala aja. Seandainya, nah ini bagus perhatian kata-kata selanjutnya daripada Nabi nih. Seandainya ujar Nabi boleh sujud sesama manusia, niscaya nang aku suruh sujud adalah bini terhadap lakinya. Nah ini supaya dipahami nih, ini hubungannya pelajaran lawan bibinian. Nah. Jadi karena perlu benar untuk menghormati, cuma sayang kada boleh tadi. Jadi seandainya ada syariat itu tetap dibolehkan, maka aku suruh bini supaya sujud kepada laki, karena demikian besar hak laki terhadap bini. Nah itu pelajarannya. Dan jadi walaupun kada boleh sujud kena di rumah tuh lah, kada boleh tadi. Cuma paling kada tahu tadi kayak itu kah laki itu wajib dihormati, ya kalau lah wajib ditaati, kayak itu amnya tangannya dicium, kayak itu bersalaman itu biasa aja, kayak itu jangan seorang minta cium tangan lawan laki. Ini kita nih kadang-kadang belajar tuh berguru di TV melihat kayak orang barat kayak itu no cuma cium ke tangan bibiniannya, ya kalau no aja bibiniannya kayak itu kayaknya banyak ke rumah kayak itu jual datang di mana itu di TV itu orang barat, orang kafir nang kayak itu ada kita pelajarannya kada bini nang menghormati laki, bini nang mencium tangan laki, hormati kayak itu tuh sabuting pelajaran dalam kisah sujud tadi telah. Jadi itu kemuliaan bagi kita juga, artinya malaikat-malaikat disuruh sujud lawan Nabi Adam. Kenapa? Karena Allah memandangkan ini makhluk nang mulia. Nah, makhluk nang mulia. Jadi kita syukur kita nih untung jadi manusia nih, untung benar luar biasa sudah.
nikmat ganal jadi manusia itu sudah nikmat, apalagi kena ditambah-tambah sudah manusia jadi orang beriman. Nah pulang karena manusia itu tak bagi dua, karena ada nang kafir ada nang beriman. Kita alhamdulillah jadi manusia sudah untung, jadi orang beriman untung. Orang beriman itu bagi-bagi pulang, ada nang umat Rasulullah, ada umat nabi-nabi nang lain, paling untung jadi umatnya Rasulullah orang beriman. Kan jadi 3 kali untung sudah, kita kan saling banyakan ya. Kalau lah umat Rasulullah ini pulang tak bagi-bagi, ada nang ahlu sunnah wal jamaah, ada nang kada, kita tak masuk nang ahlu sunnah wal jamaah, 4 kali untung sudah. Kan banyak kali lagi nih nikmat-nikmat, wa in ta'udu nikmatallah la tuhsuha. An cuma waktu itu saikong nang kada hakon sujud. Siapa nang kada hakon sujud? Iblis. Ketika berataan sujud tadi penghormatan, ada nang kada hakon. Nah pemarkainya maka kada hakon? Jawabannya sombong. Nah ini nang parlo juga pelajaran nyata, pelajaran berikutnya nah, supaya jangan ada sombong di dalam hati kita. Itulah nang menyebab orang diusir ke dari dalam surga. Jadi pamulaan nang diusir dari dalam surga siapa? Iblis. Nang dikaluarakan, dirubah, asalnya ngarannya Izazil, mirip-mirip lawan Jibril, Mikael, Israfil, Israel, Izazil, kan mirip-mirip tuh ngaran orang malaikat-malaikat nang harat-harat kakayata. Kan cuma nang Izazil ini dirubah jadi iblis. Lalu rupanya aja berubah, nang mantuknya bagus jadi menyeramkan. Dilaknat, dikeluarkan dari surga. Itu satu pelajaran yang paling penting. Desan kita buangi sifat sombong, jangan ada rasa hebat, jangan ada rasa tinggi, jangan ada rasa mulia. Ingatakan kita hamba nang hina. Pelajarannya kayak apa garang? Pelajarannya kayak ini, orang sombong di surga yaitu dikeluarkan orang. Amun nang di dunia ini sombong lalu hendak ke surga, jalan mana masuk surga? Amun di dunia ini sombong ditimbai orang ke mana, nah neraka lagi gugurnya ya. Kalau lah nang di surga digugurakan ke dunia, di dunia masih sombong buat orang ke neraka lagi. Makanya ujar Nabi, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min kibrin, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kata kawa masuk surga orang nang di hatinya ada sebesar biji sasawi daripada takabur. Yang buangi dulu buat ke neraka dahulu, benam dahulu sampai habis itu takaburnya. Menyakawa habis, ayo masuk, menyakada salawasan di dalam neraka. Kan itu pelajaran juga lawan kita tah. Dan bahayanya bedanya telah walau kaina Nabi Adam terakhirnya toh dikeluarkan juga dari dalam surga karena memakan buah nang dilarang tah. Tetapi Nabi Adam itu bertobat, sedangkan iblis itu kada ada bertobat selajur. Artinya apa nah? Sombong itu memang sulit untuk berampih gitu, berat. Diusirlah iblis tadi itulah. Kemudian pulang pelajaran berikutnya, ini pian aja nih lah menghitungnya, ini banyak pelajarannya. Pelajaran berikutnya lagi, wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Nabi Adam itu diajarkan oleh Allah ilmu tentang nama-nama segala benda, segala makhluk. Itu keistimewaan itu. Summa aradahum 'alal malaikah, kemudian dihadapkan lawan malaikat, diuji. Jadi ilmunya sudah dilajari, tahu sudah, lalu dikiau malaikat, dikiau Nabi Adam. Nah ujar Allah Ta'ala, ini napa ngarannya? Malaikat kada denang tahunya. Adam, ikam tahulah, tahu napa sambat oleh Nabi Adam. Sahaban butingan ditahuni Allah Ta'ala, malaikat kada tahu, Nabi Adam tahu. Sampai kalah penghabisannya malaikat berataan. Nah pegarang pelajarannya di sini, nah pelajarannya adalah bahwa kelebihan manusia itu diulah Allah di dalam ilmu. Kayak itu aja sebenarnya nyata. Jadi supaya kita ini rajin-rajin mengaji, rajin-rajin menuntut ilmu. Tinggi derajat kita di sisi Allah adalah sebesar ilmu kita. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Jadi itu kelebihan kita. Jadi alhamdulillah nih kita hari ini duduk di majelis ilmu. Alhamdulillah kita kawan menuntut ilmu. Ini memang bagian seharusnya kayak inilah. Kayak inilah nang digawi oleh manusia. Kayak inilah nang gawian nang paling bagus, paling mulia, yaitu menuntut ilmu. Dan karena mulai Nabi Adam bahari sudah dilajari Allah ilmu. Kemudian lagi seterusnya ini pelajaran Nabi Adam adalah Nabi Adam kehawayan. Nah itu pulang seorangan bang, Hawai Nabi Adam seorangan. Apalagi melihat binatang-binatang berpasang-pasangan.
Jadi tagarite di hati nih asa hendak juga jaka ada kawan ya. Waktu guring diambil oleh Allah satu tulang rusuk daripada Nabi Adam, diambil. Lalu dari tulang rusuk itu diciptakan makhluk nang hanyar, yaitu Hawa. Nah, jadi ngarannya Hawa. Jadi Siti Hawa atau Hawa tadi diciptakan daripada tulang rusuk Nabi Adam. Jadi sabujurannya kayak telah kita manusia nah. Manusia ini sabujurannya tadahulu bibiniana tadahulu lalakian kah? Nah itu pertanyaannya tuh. Jawabannya aslinya tadahulu lalakian daripada bibinian itu kenyataan atau kada kau dibantah-bantah. Balayan namun wayahine berarti lalakian ini keluar daripada rahim bibinian ya kalau lah masih kayak itu kita nang wayahine. Tetapi amunnya kita ini kan kayaknya penghabisannya model kayak hayam lawan hintalo juga ya kalau nela mana aja tadahulunya hayam lawan hintalo jauh jalan saya pun tadahulu hintalo karena beratan hayam itu berasal dari hintalo pang dari mana aja hintalo dari ayam juga aja itu kan mau tuntong pandir tah. Nah jadi amunnya kita ini kawa tuntong karena penghabisannya berasal dari Nabi Adam, berarti pandahuluan lalakian dahulu. Dari lalakian lah hanyar timbul bibinian. Nah lalu dari lalakian lawan bibinian ini bergabung hanyar timbul anak-anak berikutnya. Nah kayak itu pulang tak. Jadi cuma dari satu ini dahulu nah supaya kita menyadari tadi bahwa memang Allah nang maatur kayak itu pamulaan manusia tuh lalakian hanyar nang berikutnya bibinian. Nah sekarang pertanyaan sederhananya kayak itu nah. Sekarang siapa yo nang pantas diulah jadi pemimpin? Nang tatuhaan nang ta'anum kah? Jawabannya tentunya nang tatuha kalau nang maatur. Kayak itulah kisahnya tak. Maka di dalam Al-Quran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ujar Allah laki-laki aku ulah pemimpin, bibinian itu harus mengikuti lawan nang lakinya. Nah kayak itu. Jadi ini supaya pelajaran kayaknya kita hidup kita bujur kayak itu nah. Nya kadang-kadang kada paham kisah kayaknya lalu hendak mengatasi laki. Hendak mengatur-atur. Kada apa-apa bukan berarti kada boleh memberi pendapat, bukan kada perlu musyawarah penting aja, cuma kita harus tahu ini Allah sudah nang mengatur kehidupan kayak itu tah. Kan jadi diulah oleh Allah ini lalakian tadi napa sebagai pemimpin, sebagai pembimbing. Kan walaupun ini sebenarnya tanggung jawab besar bagi lalakian kayak apa supaya diri kita jadi pemimpinnya kadang-kadang memang salah lalakian ada juga pulang tenang. Hendak babine tapi belum siap lagi memimpin ya kalau lah malah tak pintar nang bine misalnya jadi itu kesalahan nang laki juga pulang cuman nang bujurnya kita kayak ini jadi seharusnya lalakian tadi alim dahulu ya kalau tahu ilmunya bibinian tahu kedudukannya ramiam jadinya tak nyawa ini banyak nang tak paling-paling nih nang alih benar memimpin kada kawa lagi tadi babine hendak banyak pulang kayak itu anak bejurut kada kawa maatur anak padahal kena berdua pulang memimpin anak-anaknya kayak itu tak. Ada di dalam sebuah hadis ujar Nabi istausu bin nisa ya khairan itu salah satu daripada hadis-hadis nang di akhir-akhir kehidupan Rasulullah atau dahulu waktu kita kisah-kisah Nabi kan itu ulun mengisahkan nang saling lawasan tuh ada tuh salah satu kisahnya tuh ujar Nabi istausu bin nisa khairan saling berwasiatlah kalian. Artinya saling ingatakanlah bin nisa dengan perempuan khairan dengan kebaikan. Artinya ayolah kayaknya saling mengingatkan supaya bibinian diurus bujur-bujur. Nah, jadi kayaknya mudah kayak abah bapak lawan anak lalakian ingatkanlah kayaknya kembini diurus bujur-bujur anak terutama anak bibinian urus bujur-bujur. Kayaknya kayak itulah pulang anaknya lawan cucu harus supaya bersambung perhatikan. Nah, jadi jaka kayak pendidikan bibinian itu penting. Fa innahunna khuliqna minad dhal'i karena bibinian itu diciptakan daripada tulang rusuk. Nah ini sabuting nila dulu tuh. Jadi salah satu kenapa maka bibinian penting diurus karena bibinian itu ujar Nabi diciptakan dari tulang rusuk asalnya. Walaupun yang lain kada bang piannya berataan diciptakan sama aja lawan lalakian daripada setetes air mani nah, masuk ke dalam rahim bertamu lawan pengarannya indung telur ya kalau lah cuma asal usulnya cuma yang dari asal usul tuh tetap ada napanya jak bahasa kita tah pengaruhnya atau bekasnya tuh masih ada lagi bahwa bibinian lawan lalakian tuh ada perbedaan tuh sifat-sifatnya tuh ada nang lalakian tuh dari tanah ada pun bibinian itu dari tulang rusuk tadi. Nah pagarang apa keistimewaannya atau ciri khasnya tulang rusuk tadi napa bengkok
Itu telah. Jadi bengkoknya itu nang diperhatikan ta. Jadi ada kecenderungan kayak ta. Makanya kata-kata kawam, artinya kawam itu kan kalau secara bahasa walaupun tadi pemimpin, tetapi artinya kawam itu kalau secara bahasa itu meluruskan, membujurakan. Dan ini nang paling berat. Membujurakan nang bengkok nih nang alih benar, apalagi ini tulang nih jakanya model nang kayak nang lamah-lamah aja nyaman aja membujurakan gitu deh, menang tulang ini ngalih benar. Makanya tadi Nabi memadahi tadi itu saling berwasiatlah ujar Nabi gesan mau urus bibinian tuh diurus bujur fa in qawamtaha kasartaha. Tuh ada juga hadisnya tuh amunnya ikam karasi jangan Nabi patah, amunnya ikam karasi patah, amunnya ikam balamah bingkok salajur. Itu permasalahannya tuh di situ. Jadi ulun padahakan lawan bibinian pulang nih, ini lalakian tuh berat mau urus bibinian, ya bisa-bisa aja bibinian tah, jangan tapi talalu bakaras-karas benar. Jangan tapi supaya sama bujur kayak itu. Jadi ada di dalam diri tadi ada perlawanan, ada hendak maase, ada hendak maatase gitu tuh lah. Itu kan sampai ini ada feminisme ngarannya, ada apa lagi itu? Ada apa ngarannya? Emansipasi ngarannya, ya kalau hendak sama makalahan. Jakanya kawa tuh Allah Ta'ala tuh diprotesnya, janganlah bibinian nang mengandung, jangan lalakian bibinian nang menyusui, begegentian lalakian. Jakanya kawa cuma nya kada kawa. Nyandak benar disamakan tuh, padahal Allah sudah membedakan segala-galanya, dibedakan Allah. Jakanya kita nih taat lawan Allah Ta'ala aja masih memandang hikmah Allah itu nyaman hidup kita. Nah cumanya kadang-kadang kita kada pandang di situ. Kenapa? Maka Allah membedakan model sangkal benar dibedakan Allah tuh. Padahal disitulah kebaikan. Dan banyak kelebihannya bukan kekurangan sebenarnya tadi diulah jadi bibinian. Kenapa maka mengandung? Kenapa maka menyusui? Kenapa maka emosinya itu kalau bahasa nang nyamannya atau emosinya lebih tinggi daripada lalakian ya itu kan kalau bahasa nang kadang-kadang orang salah paham akal itu jadi bagi menapa ngarannya 9 misalnya 10 9 di lalakian 1 di bibinian, kebalikannya nafsunya 9 di bibinian 1. Itu secara bahasa itu emosinya lebih banyak daripada logikanya, karena ini memang untuk mengurusi itu kada perlu logika nang banyak, mengurusi anak, mengurusi rumah tangga lebih baik perasaan. Jadi perasaannya lebih tajam, sampai diantaranya keistimewaan bibinian tuh lawan lalakian dari nang 9 nafsunya tadi akalnya 1 tuh dibanding lawan nang 9 akal nafsu 1 tuh. Itu salah satunya ada bahasa orang wahina itu multitasking lah. Multitasking itu artinya kemampuan untuk menggawi bermacam-macam tanpa tasalah. Ini amun lalakian lagi baca kitab ulun ada nang betakon macam-macam bisa taganggu, jangan kain aja dulu. Nah abah lagi awur baca kitab kada kawa di awur-awur nang lain. Satu gawian aja kalau pos bilanya tabegi-begi kacau berataan. Tetapi bibinian dengan perasaan kayaknya kada logikanya kada main, perasaannya aja. Ini ada rasa ini sambil memasak, sambil mahuan anak, sambil bersesapo, sambil macam-macam biris saja sambil melihat sinetron nah pulang kau aja. Itu kelebihan bibinian, sudah tarimalah keadaan itu jadi kelebihan. Jangan deh kayak ini Allah Ta'ala kenapa maka kami diberi kurang di sini manfaat sama lalakian diberi kayak itu kita kada paham pak hikmah Allah Ta'ala. Amunnya dibalik kalalakian misalnya tuh nang diulah Allah betianan rumah sakit penartian lalakian mengeluarakannya jalan mana menyusui pulang hanya susu nang halus kayaknya disuruh diisi tuh kekanakan pacol kada kawa mengisap-isap ini. Pokoknya adil lah sudah, Allah Ta'ala paling bagus sudah ya kalau lah, jadi kita tarimalah daripada Allah. Nah itu tadi itu pelajaran kisah Siti Hawa tadi tuh diciptakan dari tulang rusuk Nabi Adam. Istausu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqna min ad-dhal'i wa inna ahna ad-dhal'i a'laha. Nang paling bengkok daripada tulang rusuk itu adalah nang di atasnya. Jadi ke atasnya tuh bengkok anyar kayak itu nah kayak itu. Pak atasannya tuh paling bengkok, artinya di kepala nih andaknya. Nah pak atasan di kepala Allah paling sulit mengatur berpikirnya ini. Makanya jaga kayak pengajian nih kan kayak apa cara memadahinya bila salah-salah pandirnya tersinggung pimpinan. Nah, coba insyaallah kada bang lah sudah sama aja kita niat hendak menuntut ilmu ya Allah kada tersinggung kalau pian dilejarin nang kainena kalau guru tuh aja membela lelakian mahina bibin kada. Nabi sudah menyuruh disayangi bibinian tadi ya kalau lah dibimbing dipadahi gitu. Ya sampai kita nih mau ulahkan pondok khusus gesan bibinian insyaallah di sini supaya
supaya kena lahirlah napa generasi na akan baik nang baik itu dari bibinian nang baik-baik ya kalau lah al madrasatul ula nah sekolahan pertama itu daripada bibinian kekanakan belajar pemulaan lawan mamanya. Cuma jua pulang telah seterusnya kayak nata Nabi Adam lawan Siti Hawa itu dibebasakan Allah di dalam surga. Fakula minha ragadan haitsu syi'tuma. Silahkan makan apa aja nang ada di dalam surga sakahandak. Wala taqraba hadhihi syajarah. Tapi sabuting ini aja jangan diparaki. Fatakuna minadh dhalimin karena engkau apabila memakan pohon nang ini jadi zalim. Iblis tahu kisah itu bahwa ada nang dilarang dan itulah jalan inya hendak mencelakakan Nabi Adam. Lalu inya masuk kisahnya ke surga dengan bersembunyi-sembunyi. Jadi penjaga surga sampai kada tahu. Nah ada nang meriwayatkan itu di dalam kitab-kitab disebutkan bahwa ada nang katujuh keluar masuk surga nah. Padahal sudah di dalam surga cuma katujuh berjalanan keluar. Nya ada nang kayak itu tuh padahal sudah nyaman di rumah nah. Enggak katujuh benar bahayawan. Padahal nyata nyaman di rumah di luar panas kayak itu tuh kada rame. Ular. Jadi ada satu binatang di dalam surga nang katujuh benar berjalanan keluar surga yaitu ular. Jadi ular ini nang berjalanan. Nah ketika berjalanan tadi didatangi oleh iblis, dikawaninya. Jadi rame bakawan lawan jadi ular lawan iblis bakawan. Sampai pada satu hari iblis itu apa dah bawa pang aku ke dalam surga. Kayak apa ujar ular? Aku berbuat di dalam muntung ikam kantop pahadangan di pintu gerbangnya tak. Jadi malaikat Ridwan kada malihat sidin. Kan kayak itu kisahnya tah. Jadi walhasil memang dijaga pintu surga itu oleh malaikat Ridwan tadi penjaga. Cuma karena ular ini tadi masuk bulang-bulik aja biasa aja jadinya kada mahirannya lagi julit takannya ular nanti. Sekalinya pada hari itu tuh iblis tuh bersimpan di dalam untungnya ular itu tadi nah lalu masuk. Nah lalu inilah nang manggoda tadi tuh dengan segala macam tipuan bahkan bersumpah demi Allah bahwa ikam bila memakan ini kayaknya jadi malaikat, bahwa ikam bila memakan ini jadi raja diberi kerajaan nang kekal. Lalu bersumpah sampai tergoda tertipu lah nang berdua laki bini ini. Walaupun nama Nabi Adam sendiri pemulaannya masih kada hakun memakan dah. Nah, Mbak di sini juga pelajaran tadi nang mungkin sudah ada sama ulun singgung toh nang pamulaan tergoda itu nang bini. Nah, jadi itu banyak juga kisah atau banyak kecelakaan lalakian itu gara-gara bininya nang kada tahan. Asalnya nang laki tahan aja cuma nang bini gerunom merangot macam-macam ayo nolak kasih pahabisannya hakun. Seperti korupsi misalnya entah ya kalau lah melihat orang pina nyaman gerunom jadi tak paksa nang laki ku lihat aja si anu itu hanya 1 tahun kawin sudah inya beisian motor ujo. Saurang menyangkutakan sindok sabila kada kawa. Kayak apa anak menyangkutakan sindok ada beluang. Jadi supan nang laki tapanase ayo kayak itu jenang laki aku korupsi juga jangan belaluan rusak aja ta. Jadi aturannya nang bini itu nang mamadai sabar aja kada bapaknya raja ke ya boleh jadi kayaknya kita ada aja badude itu kada bapaknya sudah kita sabar aja nang penting bercukupan aja sudah kita syukuri kakak itulah seharusnya tak. Banyak nang kakak itu kecelakaan lalakian gara-gara bibinian. Kayak itu kisah Siti Hawa tadi atau habisnya sidin nang menyuap berdahulu. An banyak sudah disuap malah laki disuapi pulang. Ayo nah ulun kada apa-apa kalau nah. An bujur ujar iblis tadi bujur aja disuapi. Lalu Nabi Adam sudah disuapi menyuap juga. An sekali Nabi Adam menyuap tadi langsung seluruh pakaian hilang. Jadi apa pelajaran di sini? Nah, banyak kayak pelajaran-pelajarannya. Nah, cuma yang pertama dulu telah bahwa iblis, syaitan dan keturunannya ini adalah musuh kita. Inya selalu berusaha untuk mencelakakan kita. Dan jadi bukan hanya waktu nabdatu kita di surga sebagai dimusuhinya, tetapi zuriatnya keturunan Nabi Adam sampai wahini dimusuhinya. Jadi hati-hatilah, waspadalah. Inna syaitana lakum aduwwum fattakhidhuhu aduwwa.
Syaitan itu dijadikan Allah bagi kalian sebagai musuh, maka jadikanlah dia benar-benar sebagai musuh. Nah, jadi kita ingatkan musuh kita Allah nang maulah akan musuh yaitu syaitan, itulah nang kita musuhi, nang kada diulah Allah sebagai musuh, jangan kita katuju bermusuh-musuhan. Ini kadang-kadang kita bedang sanak bakalahe, sementara Tuhan kada ada menyuruh bakalahe, lawan syaitan malah bakawan. Nah lupotam bila kayak itu lawan jiran tetangga bahwa padahal Tuhan kada menyuruh bahwa malah lawan iblis bakawan lupotam. Nah, jadi nang disuruh bakalahi aja kita kalahi saikung aja nang disuruh yaitu iblis. Iblis musuh kita bersama mulai di dunia, mulai di surga bahari lawan Nabi Adam sampai hari ini, sampai hari kiamat. Dan kemudian tadi pelajaran juga yang kedua, jangan sampai bibinian itu menyebabkan kecelakaan bagi lakinya. Nah, tetapi usahakan terutama bibinian yang sudah mengaji menuntut ilmu, inilah yang jadi mendorong kebaikan kepada lakinya. Bibinian bahari kayak itu, ada bibinian bahari nih bila nang laki nih hendak tulak begawi, kadang-kadang orang bahari itu tulak begawi itu kada tanton apa-apa, kada nang gawian nak musti itu tulak benernya kena jak bisa kabisaan kapak ada beisian misalnya aja ta tulak atau beisian cangkol siapa hendak mau upahakannya kena atau beisian sangkiat, tahu lah pion sangkiat. Itu senjata orang gasan naik nyor. Itu bang kada tantu artinya bapak boleh kah kadang-kadang ada rezeki boleh atau mau unjun ya kalau lah hendak mau unjun namanya ada rezeki dapatnya kada itu napa nah sebelum tulak toh nang bini tah bersalaman lawan nang bini bau ucap kene nane bagus kene pian ucapakan jo laki belah hendak tulak lah sambil salajur bersalaman bahnya kami tahan lapar tetapi kami kada tahan dibuat dalam api neraka. Kata-kata bibinian tuh itu kami ini amun lapar tahan, kami ini puasa tahan, tapi kami itu maksud kami itu ulun nih lawan anak-anak sarumahana. Kami amun nyepian misalnya kada ada bapak oleh, kada ada rezeki, lalu unjunnya aja dibawa, kada ada bapak oleh, kami puasa siap aja dan kami kada sarik. Kada usah dipaksakan kayaknya memutik mencabut gumbuli orang di tengah jalan asal ada nang dibawa kayak nabi ini bamamai di rumah enggak ada nang dibawa kada jangan sampai kayak itu tah karena kita cagar masuk neraka. Karena bapak aja sudah aku berusaha satang harianan cuma kada ada nang mematok-matok saya ikong iwak berarti kada ada nang dibawa-bawa atau tadi aku sudah kuliling-kuliling cuma kada ada orang mau upahakan dan sebagainya atau aku napakah lagi kada dapat duit kami siap aja kada bapak abahnya kami sabar belum ada rezeki mudahan esok ada kayak itu aja itu orang bahari. Cuma jangan sampai dibawakan nang haram karena kami tahu kulullah min nabata min haram fannaru aula bi setiap daging nang tumbuh daripada nang haram maka nerakalah nang akan memakan kami indah. Dan itu nang bujur itu nang bagus. Jangan kayak nang di sinetron. Sinetron azab. Indosiar. Pokoknya harus membawa sekian bila kada kawa kada ku buka ilawang menyesal kayak itu. Jadi tapaksa nang laki mencuntan dada tapaksa nang laki jadi ngapa apakah jadi babi ngepet. Maksa nang laki mencari tuyul. Ngan gawian nang haram-haram itu tadi. Nah, itu ngarnya bibinian nang mencelakakan. Nah, ada di anu kita ini sebenarnya ada di antara walaupun kada wajib tuh bibinian kan mulai zaman datu kalampayan bahari ta mendangani nang laki becari. Itu sebenarnya kada ada budaya di Arab tuh kada ada itu ta. Hanya bibinian di sini mendangani kakabun, mendangani bohuma kayak itu sampai masalahnya ditakunakan oleh datu kalampayan lawan paguruan Sayyidina Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi kayak apa itu. Dan di situ nang sampai Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi itu berfatwa menyakai itu boleh kayaknya harta itu dibagi dua ada perpantangan istilahnya tuh harta gono gini jarang tuh itu gara-gara di negara kita itu timbul asal usulnya tuh. Artinya bukan hanya kayak nama warisannya aja karenanya mandangannya berhak dapat juga harta itu jadi harta bersama-sama. Nah itu kada apa-apa itu tuh boleh-boleh aja asal niat kita tadi menolongi laki. Dan jangan kada membebani walaupun kada kewajiban bang dipindah atau anak berenai aja bang di rumah jadinya laki memang dasar laki lah nang wajib becari gitu. Dan cuma sabuting pelajaran yang penting tadi tah jangan sampai bini menyebabkan kecelakaan laki. Dan kita kada pengarangnya kita kada nang menyalahkan karena memang Nabi Adam lawan Siti Hawa itu kan sudah ditantuakan tadi ini ja'ilum fil ardi khalifah memang hendak diulah khalifah di muka bumi tetapi prosesnya diulah kayak itu dahulu sing haja supaya dapat pelajaran nang banyak amun langsung diandak di bumi nya dia kada sarana makan buah holdi dahulu tuh langsung aja tapi kada ada pelajaran nang banyak tadi. Dan jadi dari situ kita dapat pelajaran. Jadi pelajaran ini kita ambil tanpa menghinakan, menyalahkan Nabi Adam. Kada kayak itu.
Jadi makanya pernah Nabi Musa akan model di sama-sama di langit, sama-sama di langit nih, Nabi Musa di langit ke-6, Nabi Adam di langit pertama. Yalah kayak itu kalau lah nggak ada salah nih lah. Iya langit ke-6 Nabi Musa, ya kalau lah kayaknya langit ke-7 Nabi Ibrahim. Pernah Nabi Musa minta izin lawan Allah, ya Allah ulun minta izin lah hendak bertamuan Nabi Adam, silahkan ujar Allah Ta'ala. Lalu didatangi mulai langit ke-6 turun ke langit pertama bertamuan. Ujar Nabi Musa, wahai Nabi Adam, wahai Dato, gara-gara pian kami ini beretaan tak ke dunia. Jakanya pian tuh tahan kada memakan itu beretaan suriat piannya di surga. Sampai kayak itu Nabi Adam tuh. Cuma ini kisah benar aja nih lah. Ujar Nabi Adam, ikam dari mana tahu kisah itu? Ikam ini tadudi hidup pada aku. Tahu aku memakan buah holdi malanggar itu sampai diturunkan. Gimana ikam tahu? Ada bacaannya di Taurat. Ada bacaannya di dalam Taurat, jadi ulun tahu. Ikam tahulah ujar Nabi Adam. Taurat itu ditulis wayah apa? Di langit tak? Inya kan turunnya memang waktu Nabi Musa munajat di Gunung Tursina, di situ diturunkan lembaran-lembaran Taurat tak? Cuman yang aku takunakan ditulisnya tuh ya apa lembaran Taurat toh sebelum diturunkan lawan ikam. Ujar Nabi Musa diturunkan ditulis itu 2000 tahun sebelum pian diciptakan oleh Allah. Taurat toh ditulis 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan oleh Allah. Nah ujar Nabi Adam, sekarang pertanyaanku kayaknya nah, kawala aku menghindari nang sudah tertulis 2000 tahun sebelum aku diciptakan. Kayak apa aku anak menghindari, tulisannya sudah ada. Inggih ujar Nabi Musa bujur pian jawabang. Jadi kada kau menyalahkan, jadi memang sudah diatur Allah kayak itu. Jadi ini bukan kita menyalahkan, cuma pelajarannya memang penting diambil. Napa pelajarannya pulang nih? Pelajarannya orang nang memakan nang dilarang oleh Allah di surga aja tuh dikeluarkan Allah. Apalagi kita nang di dunia katuju benar memakan nang dilarang Allah Ta'ala. Halal hendak masuk surga lah, jangan harap. Kullulah min nabata min haram fannaru aula bih. Setiap orang nang daging nang tumbuh daripada makanan nang haram, maka nerakalah yang pantas untuk daging itu. Nah, jadi di sini pelajaran kita. Jadi pelajarannya kita memakan di dunia ini jadi bukan masalah buah holdi lagi, tetapi setiap nang haram, setiap nang dilarang jangan dimakan-makan amun hendak ke surga. Dan jadi bahasa sederhananya tadi orang nang di surga aja memakan nang dilarang dikeluarkan, apalagi nang di dunia. Maka sasuap aja pulang. Ini Nabi Adam ini sasuap ya tuh dikeluarkan, amun saurang nang sapiring 2 piring sehari. Lalu hendak ke surga jalan mana? Nah, jadi dari sini kita timbul takutan memakan nang haram ya kalau lah. Dan kisahnya lalu diturunkanlah Nabi Adam lawan Siti Hawa daripada surga. Dan walaupun dengan proses nangka itu tadi untuk banyak hikmah, banyak pelajaran. Nabi Adam imbahnya sampai ke dunia, turunnya di India Bahari. Ada nang memadahkan India itu ini terpecah-pecah. India Bahari atau India itu luas. Ini menjadi minimal 4 negara lah nang ulun tahu atau bahkan mungkin bisa lebih. Jadi nang pertama Indianya sendiri, kemudian ada Pakistan, kemudian ada Bangladesh, kemudian ada Sri Lanka. Nabi Adam itu ujar persisnya kalau ini walaupun kayaknya di mana pulang tempatnya nang persisnya ada di negaranya itu Sri Lanka sabujurannya mun wahin itu. Jadi gugurnya Nabi Adam itu di daerah Sri Lanka. Cuma kada tahu di antangan mana. Entah di Kolombonya atau di mana kayak itu. Jadi ada nama Nabi Adam itu India kalau bacaan di kitab, cuma mun wayahine di sekitar daerah Sri Lanka ngaranna. Kemudian ada pun Siti Hawa gugurnya di Jeddah. Nah itu jadi jauh benar antara Nabi Adam di Sri Lanka lawan nang bini di Jeddah. Imbahnya diturunkan tuh sampai ke India atau Sri Lanka tadi tuh. Nang dikerjakan oleh Nabi Adam alaihissalam bukan mencari ibini, tetapi sujud kepada Allah, menangis minta ampun karena sudah talanggar hukum Allah. Jadi kagak nang lagi, bahkan ada nang menyebutkan sujudnya Nabi Adam itu sampai 200 tahun. Sehingga banyu mata sidin nang mengalir itu sampai menjadi sungai. Kayak itu. Napa pelajarannya? Kayak itulah seharusnya kita. Bila inyata salah lah kasih minta ampun, lah kasih bertobat, jangan kaina-kaina. Nang kaina-kaina itu siapa?
nang kaina iblis tahu eta salah juga, cuma kaina aku hendak aja iblis betubat juga, cuma kaina aja dulu, amunnya aku betubat kenyamanan manusia kada nang menggoda lagi. Makanya nak iblis itu minta lawan Allah, ya Allah, ulun ada satu permintaan. Apa ujar Allah Ta'ala? Ulun minta jangan dimatiakan kecuali hari kiamat. Ujar Allah, aku kabulkan permintaan engkau. Dan iblis itu kada mati amun kada hari kiamat. Iblis itu paampihan makhluk nang dicabut oleh Israel. Jadi habisan berataan, tak tinggal kaina berduaan lagi Israel lawan iblis. Imbahnya dicabut iblis, tak tinggal saurangan aja lagi Israel. Dan Israel Allah Ta'ala aja lagi nang mematiakan, gak ada kau mencabut dirinya sendiri. Dan cuma disitulah tadi iblis nih karena merasa umur panjang, lalu kaina aja betubat, kaina aku pandudian, kaina aku betubat, dan menyebabkan kaina talambat. Iblis itu termasuk orang nang talambat betubat. Itulah pelajaran jualan kita tuh, jangan sampai kaina tahu-tahu datang Israel dicabutnya hanya hendak betubat kada sawat lagi. Jadi lah kasih betubat karena datu kita kayak itu. Jangan sampai diulang-ulang kesalahan terus, dan cukup sekali tasalah tadi, kullu bani adam khata'un, ujar Nabi kita. Setiap anak cucu Nabi Adam tasalah, wajar karena datu kita tasalah juga bahari. Tetapi wa khairul khata'in at-tawwabun, sebaik-baik orang yang salah adalah orang yang betubat. Di hari akhir kisahnya lah kayaknya, di hari kiamat, menjelang kiamat, harinya hari Kamis dulu nih lah, biasa-biasa aja kayak Kamis nang kita laluin. Banyak Kamis napa? Malam Jumat biasa-biasa aja juga ya, masing-masing membunuh Yahudi lah kayak itu telah gawian. Pagi Jumat, nah ulanglah pagi Jumat terjadi kehebohan, heboh saduniaan. Kenapa maka heboh pada hari itu? Karena ternyata matahari terbit dari sebelah barat. Nah itu tuh, ini awal-awal proses kiamat kayaknya tah. Jadi terjadi, ada nama madakan itu tanggal berapa ya tah? 10 Muharram kah? Hari kiamat tah? 10 Muharram kalau lah. Hari Jumat 10 Muharram itu matahari terbit dari sebelah barat, itu tanda kiamat tah. Nang tahu ya yakin udah berarti 3 hari aja lagi nih hancur dunia nah. Ada nang kada tahu bingung apa ini proses alam, apa ini kejadian, apa ini fenomena alam jar kayak itu tulah kada tahu nang orang kafir nang kada ada belajar nah. Iblis tak masuk nang tahu. Oh jar iblis berarti 3 hari lagi kiamat. Maka iblis ingat. Nah iblis itu ingat ada satu peristiwa waktu Nabi Musa tadi munajat di Gunung Tursina. Itu sebelum naik ke gunung itu bertamu lawan iblis di bawah Gunung Tursina. Nah, ujarnya iblis, wahai Musa, ikam hendak munajat ke Gunung Tursina kalau inggih. Berarti ikam cagar bertamuan lawan Allah Ta'ala. Ya insya Allah. Nalah takunakan aku ada satu pertanyaan. Padahakan lawan Allah Ta'ala, amunnya aku betubat diterima kada. Kemudian nang kedua, amunnya aku diterima, cara tubatnya kayak apa? Padahakan. Walhasil insya Allah ujar Nabi Musa. Ringkasnya Nabi Musa munajat selama 40 hari 40 malam, lalu dapat kitab Taurat. Sudah tuntong dapat lembaran-lembaran Taurat tadi turun di bawah disambang oleh iblis. Ujar iblis, wahai Musa, sudahlah dipadahkan pertanyaan kok. Sudah ujar Nabi Musa. Kayak apa jawaban Allah? Ujar Allah Ta'ala, siapapun nang bertobat aku terima, termasuk iblis. Adapun bagi iblis secara khusus, tobatnya syaratnya sabuting, yaitu inya bertobat sambil sujud di kubur Nabi Adam. Itu aja. Jadi kayaknya menyandak bertobat lah kasih sujud di situ, lalu minta ampun, langsung habis seluruh dosanya ku ampuni. Ujar Allah kayak itu. Kayak itu gampang aja jar iblis. Aku kainain aja tapi nya ku ciri dulunya tahu kubur Nabi Adam nya sajaman aja lawan Nabi Adam tahu kapan Nabi Adam meninggal, di mana kuburnya tahu. Jadi piana hendak sejarah ka kubur Nabi Adam takuni iblis. Di manakah ulun enggak ada tahu juga. Cuma iblis nang tahu. Sudah diciriinya aja diingatakannya. Kain aja nya bilanya para kiamat aku hendak bertobat sujud di situ. Nah kayak itulah tadi. Jadi ketika matahari terbit di sebelah barat, iblis ini langsung terabang tiba-tiba aja sujud di situ, lalu bertobat, membaca istighfar macam-macam. Ya Allah ulun bertobat, ulun minta ampun, ulun hendak berubah jadi baik nih di akhir-akhir umur para kiamat sudah.
Tiba-tiba aja sambil sujud ada nang manggamit di belakang. Sekalinya siapa? Malaikat Jibril. Ujar Jibril, wahai iblis, bangun. Ada apa kamu sujud di sini? Ujar iblis, aku bertobat wahai Jibril. Ini adalah masanya, sudah sedang aku minta ampun kepada Allah. Kenapa makanya kamu bertobat? Ya karena kayak inilah dipadahkan melewati Nabi Musa bahari. Ujar Jibril, wahai iblis, ada sabuting nang ikam kada ingat nah. Kenapa ujar iblis? Yaitu bila matahari terbit di sebelah barat, pintu tobat sudah ditutup. Jakanya kamarian samalam atau malam tadi diterima Allah. Kan itu nang menyesal benar tuh iblis, tak sesal iblis. Ujar iblis, aku gin jakanya tahu kubur Nabi Adam kada aku hakon sujud. Ujar kayak itu ngucap sambil berjauh. Lagi hidup aja gin aku kada hendak sujud, apalagi sudah mati. Sampai kayak itu pulang kasus sombongannya iblis dah. Marga kekalahan bener aja pulang. Pelajarannya apa lawan kita nah? Ya tadi jangan menunda-nunda tobat. Kita ini barataan berdosa, ulun berdosa, pian berdosa, ya Allah barataan berdosa. Napa apa dosa nang pernah bahari kita kerjakan kita bener ya Allah ulun ampih, ulun kada hendak lagi mengulang, ulun bertobat. Dan karena kita kada tahu kapan Israel datang. Dan kita mungkin masih lawas kalau matahari terbit sebelah barat tuh, tapi nang kedua nah kiamat sugura nah nang kademanan to. Untuk kiamat kubra ngaranna tah. Ada iblis tadi memang kiamat kubranya diimbayakan Allah lawan kiamat sugura. Ada kita ini didahuluakan kiamat sugura pinanya nah. Jadi jangan sampai kaina tadi. Nah, apapun kesalahan kita lakasi bertobat. Contoh kita siapa? Contoh kita Nabi Adam. Nabi Adam bebaya turun kada mau urus bini kada diurus, nang penting bertobat. Sampai akhirnya datang malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril lawan Nabi Adam nang sujud tadi itu sadang, wahai Nabi Adam, bangkit. Dosa ikam sudah diampuni Allah. Kesalahan ikam sudah diampuni, ikam sudah bersih. Dan karena memang sengaja Allah Taala hendak menurunkan Nabi Adam juga itu kisah diulah Allah Taala aja lah skenarionya nah. Dan supaya jadi pelajaran supaya kita jangan sombong, supaya kita bila tak salah bertobat, dan supaya kita bisa mau urus rumah tangga, supaya bini tadi bakti lawan laki. Kayak itulah pelajaran-pelajarannya tah. Sadang sudah cari bini. Nah, kayak itu hanya kagenangan lawan bini tadi. Nah, lalu ampah ke mana aku berjalan, ampah ke situ ditunjukkan lalu berjalanlah. Jauh benar tak dari India berjalan batis. Hanya ada yang memadahkan bersapida aja Nabi Adam tuh ada sapidanya lain itu. Di Jeddah pian itu di tengah kota ada sapida saling gonalan. Kan itu ada mana itu sapida Nabi Adam mencari Siti Hawa mulai India aja bersapida saya kan karamput orang aja. Maka bahari bilang wajib tuh boleh bulik haji, bulik umrah, keliling Jeddah melihat sapida Nabi Adam tuh bang penting benar. Berjalan batis Nabi Adam kayak itu kisahnya adalah ya Allah berjalan batis saja tah. Dan sampai akhirnya itu bertamuan. Dan ketika berada di Arafah. Nah kayak itu tuh jadi naik di atas kita pada tanggal 9 Zulhijjah hari Arafah, disitulah melihat dari kejauhan. Nah itu ada kekasih lalu dilambetakan aja filmnya neno jalan wartawan di apa ngarannya di reply-nya tuh yang lelah. Dan bertemulah di situ di Jabal Rahmah ngarannya di Bukit Kasih Sayang. Dan itulah pertemuan. Sesudah terpisah lawas. Barenakan sekalinya kayaknya nah. Anak pertama Qabil lawan Iqlima. Qabil lawan Iqlima. Langkar-langkar, bungas-bungas. Anak pertama ini kembar dua. Luar biasa. Kenapa nah? Sebenarnya karena jadinya di dalam rahim itu pertemuan maniknya nah lawan apa ngarannya tah? Sperma lawan opomnya nah. Itu bertemunya di dalam surga. Jadi modelnya potongannya kayak orang surga. Kada tahu Bang ulun kayak apakah pokoknya Qabil lawan Habil itu bahkan itu kayaknya Qabil itu dengan Iqlima itu disebut anak surga. Adapun nang ading itu anak dunia. Jadi berbeda jauh lah kayak itu 180 derajat lah. Ini langkar benar, ini biasa-biasa. Nang kita ini kayak Habil.
Kita ini ulahan di dunia bang, ada itu ulahan di surga, jadi lain hasilnya tuh, cahayanya lain, bentuknya lain, langkar bener gitu tuh. Itu kayaknya yang membedakan tuh. Karena sebenarnya jaka bahasa kita tuh sudah ada bibitnya, walaupun kayaknya hamilnya jadinya membentuknya sesudah di dunia, cuma jaka bahasa kita dicampurnya di kamer di adunnya tuh waktu di surga. Nah itu kayaknya keistimewaan, dan itu nang inya mak ada hakun dihurupakan kawin tuh, di situ penyebabnya tuh. Langkar bener. Nah, apalagi kan dibawa ke India, nih berdiam di India kisahnya ya Allah. Jadi ya makanya orang-orang India tuh pindah langkar-langkar tuh kayak tujuan tuh bintang film India tuh. Ya turunan. Jadi makanya jangan hendak membayangkan aja bang kayak apa yuk kira-kira aja. Ya kira-kira itu kayak orang India itu bang kira-kira telah nang langkar-langkar bintang film tuh. Kayak si Ano. Dang dahulu ulunnya lalakiannya ngarannya Rahul, bibiniannya ngarannya Anjeli, judul filmnya Kocek-Kocek Hotahe. Sahrukan lawan Kajol. Kayak itulah kira-kira tuh, pokoknya bintang top dunia lah. Anak kedua lahir pulang, di ngarane Habil nang lalakian, Labuza nang bibinian. Kemudian diulahkan banyak sudah ganal nih, diulahkan nang lalakian aja nang diulahkan usaha. Ada bibiniannya di rumah bertapas bemasak, itu tuh orang baharetan. Lalakian usaha. Kabil nang kakak disuruh gawiannya bahuma. Nah kayak itu. Jadi kan paling penting tuh apa gerang kita nah, paling penting tuh makan. Ya kalau makan, kalau nomor satu nih, jadi yang paling penting bahuma. Walaupun mungkin bahari gandum tuh lah, jaka kita ini baneh gitu tuh lah, napa nang jadi makanan pokok lah. Jadi Kabil dilajari bahuma. Ada adiknya Habil dilajari beternak. Nah, kan dua macamnya nang utamanya. Jadi jaka kita nasinya ada, iwaknya ada gitu tuh. Jadi beternak. Nah gitu. Jadi dua macam inilah gawian lah. Gawian Nabi Adam masalahnya. Jadi Nabi Adam tuh gawian sabarataan gawian Nabi Adam. Cuma anak dua ikong nih dilajari, nang saikong dilajari bahuma, nang saikong dilajari beternak, ternaknya kambing. Kayaknya kayak itulah seterusnya nih, ading-adingnya nih dilajari. Jadi itu pelajaran-pelajaran aja tuh, artinya anak lalakian harus bisa bercari kayak itu tuh apa-apa, dan kuitan nang melajari tuh dididik anak lalakian karena inya kena jadi apa, jadi kepala rumah tangga, jadi harus ada kebisaan kayak itu. Kan kayak ulun tadi mengisahkan menakib buru sekompol kan ada dilajari abasidin bahuma, dilajari mau unjun, dilajari macam-macamnya, dilajari bedagang, dilajari gusok intan ya kalau lah. Nah kayak itu tuh bagus tuh anak lalakian tadi, ada bisian keterampilan, ada bisian kebisan, kayak itulah juga Nabi Adam. Sampai waktunya kawin. Nah ini kedua-duanya nih, sudah ringkasnya aja nih lah, sampai waktunya kawin, maka berdasarkan perintah Allah Subhanahu wa taala kawinnya harus basulisih. Kada boleh nang taimbai lahir itu dikawinakan karena itu hukumnya bedang sanak. Adapun nang tasulisih itu boleh kawin karena kan ada manusia nang lain. Jadi kesimpulannya aja nang kakak nang lalakian kawin lawan nang ading nang bibinian, nang ading nang lalakian kawin lawan nang kakak nang bibinian kayak itu. Jadi tadi kan nang pertama ngarannya Kabil lawan Iklima, nang kedua Habil lawan Labuza, berarti Kabil kawin lawan Labuza, Habil kawin lawan nang dang sanak Iklima. Nah di sini nang menolak nang kakak si Kabil tadi, masa aku nang tampan aturannya kawin lawan Iklima nang cantik, masa nang tampan kawin lawan ini kayaknya nyamanan adik nang rupa kada bagus kawin lawan dang sanako nang cantik ini, itu nang menolaknya. Kada adil ini abah, kada adil, seharusnya ulun lawan Iklima ading sama ading. Kada ujar Nabi Adam ini aturan Allah, kada abah nang maatur, kada padahal kan lawan Allah Ta'ala. Ulun kada terima, mohon itu sudah. Jadi ini sudah kesalahan pertama tuh di sini, bahwa apa aja nang dipilih Allah itulah nang terbaik. Kayak itu itulah bagi kita tuh, jangan pernah memprotes. Termasuk tadi bibinian diulah Allah jadi bibinian, lalakian diulah Allah jadi lalakian, dan seterusnya apapun. Kan kita dijadikan Allah kayak ini, dijadikan raja kisah ini, jadikan rupa kayak ini, dijadikan orang sini, duduk lawan ini, anak ini, bijan mintuha ini, macam-macam
Sudah ini ketentuan Allah, tarimalah, inilah nang terbaik gesan kita. Nah kayak itu aja sebuteng. Cuma tadi ini patuh protes, katuju protes. Sakalinya dipintakan oleh Nabi Adam dipadahkan lawan Allah, ya Allahnya kada hakun anak ulun nanya hendak huruf. Ujar Allah kayak itu aja. Ya tuh Allah Taala tuh kada karas benar juga tuh masih diberi Allah pilihan. Kayak ini aja nah ujar Allah Taala. Masing-masing daripada anak ikam suruh mempersembahkan persembahan. Nah, jadi ada kurban. Jadi awal-awal kurban itu, arti kurban itu mendekatkan diri kepada Allah dengan mempersembahkan sesuatu, benda yang kita miliki, dipersembahkan, ya Allah ini ulun kurbanakan. Nah, gasan arti kurban pulang mendekatkan diri kepada Allah. Jadi arti kata-kata kurban itu fataqarraba kurbanan, itu mendekatkan diri kepada Allah dengan mempersembahkan sesuatu. Jadi ujar Allah Ta'ala, suruh inya mempersembahkan sesuatu kepada aku, nang mana kena aku terima, inya boleh kawin lawan bibinian nang cantik iklima tadi. Nah diperintah, jadi lalu masing-masing Qabil nang kakak. Nah ini itulah napa nang digawinya tadi bahuma. Jadi napa hasilnya, hasil panennya tentunya ngarannya gandum. Maka inya datang dipariksanya gudang gandumnya nang sudah dipanen bah. Lalu dipilihnya. Napa nang dipilih daripada gandum, nang kada baiknya, nang kapang-kapangnya, nang kada tapi beisinya, nang kualitas paling kada baik dipilih, dikumpulkan, lalu dibawanya ke tengah lapang. Nah ini jadinya gesan Allah Ta'ala, nang baik-baik gesan aku. Allah Ta'ala kada apa-apa bisa makan juga bangalih-alih nang baik-baik gesan aku nang baiknya. Adapun nang ading Habil itu diliatinya kambing-kambingnya berataan, dipilihnya nang paling sehat, paling gemuk, paling bagus, paling bersih bulunya. Nah, lalu dipilihnya ujarnya menggesan Allah nang terbaik lah. Lalu inilah nang dipersembahkannya, dibawanya ke tengah lapang, ya Allah inilah persembahan ulun. Bahari lah, bahari itu kayak itu cara orang bakurban. Ada kita wah ini kan bakurban disumbeli, lalu dibagi-bagi, bahkan kita pun boleh umpat memakan juga. Ada bahari kada, zaman bahari itu kada boleh dimakan lagi, Allah nang maambil. Cara maambilnya Allah kayak apa? Yaitu turun api dari langit, lalu disambarnya nang diambil, lalu diangkatnya ke langit. Kayak itu kurban orang bahari kayak itu. Jadi kayak itulah tadi Nabi Adam berdoa, ini Qabil lawan Habil dihiga. Nah, lalu berdoa, ya Allah ini persembahan anak ulun tolong terima akan. Tiba-tiba aja turun api dari langit, lalu nang disambarnya ternyata cuma kambingnya daripada Habil. Adapun gandum daripada si Qabil kada disambarnya. Lalu jelaslah dari situ bahwasanya ampun Qabil kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ampun Habil nang diterima. Berarti keputusan tetap nang boleh kawin lawan Iklima adalah nang ading. Kayak itu kalau kesimpulannya. Cuma tetap protes. Nah, ya nih kayaknya nang pelan-pelan diucarinya waktu dibunuhnya dang sanaknya ini, adingnya ini. Apa pelajarannya dari sini nih? Pelajarannya pulangnya banyak lagi, pelajaran saja kalau nalah sebagai penutup aja. Nah, pelajaran terakhir sebutin nah, bahwa memang kalau kita ingin mendekatkan diri kepada Allah itu adalah nang terbaik, makalahan jangan nang kada paling kada baik. Ya kalau itu pelajaran tambahan pulang tadi nang penting napa ujar Allah tarima dahulu, ya kalau lah itulah nang terbaik sudah ta. Kemudian kalau kita hendak bersedekah, kalau kita hendak mendekatkan diri kepada Allah, memang jangan nang kita seorang kada tamakan juga itu nang dibebariakan, hendak pahalanya paling genalan. Di dalam Al-Quran disebut lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Apa artinya lan tanalul birra? Kalian tidak akan dianggap sebagai orang baik lagi di sisi Allah. Hatta tunfiqu, sehingga kalian menafkahkan mimma tuhibbun, sebahagian daripada yang kalian sayangi. Amun yang sudah kada sayang lagi diberikan tuh biasa aja, belum orang baik lagi. Baju sudah berabit-rabit kada terpakai lagi juga diberikan. Paling-paling gesan lap lantai benernya orang itu kada apa-apa, hendak berpahala ganal kada. Coba nang masih bagus lagi, nang masih sayang lagi, itu nang diberikan. Kan kayak itu makanan gitu juga sudah nang parak basi sudah hanyar diberikan, seorang kada makan lagi hanyar diberikan. Coba nang masih panas-panas tuh nang diberikan. Kan biasa akan kayak itu. Bahkan sebahagian sahabat, sebahagian orang-orang saleh bahari, mereka
memilih nang diberiakan tuh nang mana nang paling sayang. Nah menang ini hebat lagi ya menang kayak itu tuh jaka buka lamare lihati baju nang mana nang paling sayang, nah ambil, nah ini nang kuberiakan. Nah itu dasar bujur bila kayak itu. Ada lagi sebahagian napa nang paling katujuh. Jadi napa nang paling katujuh tuh kayak itu, ada aja orang inya paling katujuh sudah makan madu, nya katujuh makan madu, maka bilenya bersedekah mesti madu nang disedekahkannya. Lagi ada lagi orang nang katujuh makan gula, nya katujuh manis-manis hingga bersedekah gula. Jadi bahan matar kasih ini gula 1 kilo, matar gula kenapa nya aku dasar pamanisan benar. Dalilnya napa? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kan kayak itu. Jadi pian nih katujuh benar, aku katujuh aja gelang rantai emas. Nah bersedekah emas. Karena pian itu nang katujuh. Pokoknya napa nang kita suka itulah nang kita sedekahkan. Ya kalau lah. Nah itu dalilnya sama tadi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tapi ampun pian saurang udah lah. Nya ada nang bini tasbih nang laki diberiakan. Nah apa aja dari nyepian sayang bener kalau aja banyak pahalanya aja nang bini. Itu ampun saurang aja dahulu. Sandal nang laki ini laki bebacaan. Sandal sidin hanya tukar diberiakan oleh nang bini. Nah nyepian sayang kalau nah jenang laki. Disadang kalau sudah nalah setengah jam 11 sudah. Insyaallah kan kita sambung aja pulang antah ada lagi sambungannya kisah Nabi Adam atau kita berpindah kepada Nabi Idris dan seterusnya masih panjang lagi nalah banyak lagi nabi-nabinya nah. Dan mudah-mudahan pelajaran-pelajaran daripada nabi-nabi ini bermanfaat gasan kita amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyatu ala kulli niyatin shalih wa hadratin nabi al-Fatihah.